Iti pakasritaan kakailian na bukel ti maysa kadagiti ahensya ti gobyerno nga daan dakkel nga akam iti panang papintas iti kalidad ti skills dagiti Pilipino. Kasano kadian na bukel ti TESDA. Ada parang ni Anjel Kim Pengosro. Sakbay alimatak ti technical vocational education kadagiti Pilipino, narigat iti ti panang papigsa iti skills dagiti Pilipino, ama ko na asaan akraman iti blue-collar jobs. Dito yan nabukal ti konsepto tapno mapapintas kan mapapigsa ti labor force iti Pilipinas. Iti 1994, nabukal ti Technical Education and Skills Development Authority, ang nagsentro iti Technical Vocational Education and Skills Training iti Pagilian. Iti Agosto 25, 1994, pinirmaan ni Presidente Fidel V. Ramos ti Republic Act No. 7796, wano ti Technical Education and Skills Development Act of 1994. Mandato ti opisina at tumulong amang paduras iti highly skilled Filipino workforce, iti panagduras ti Pagilian. Amoy pa'y kadi asakbay ti TESDA Act, nagsisina ti mangipapaay iti pakasaknan dagiti umili para iti skills training. Dagitoy iti National Manpower and Youth Council iti sidong ti Department of Labor and Employment. Bureau of Technical and Vocational Education iti sidong ti Department of Education. Culture and Sports kan ti apprenticeship program ti Bureau of Local Employment. Iti panaglabas ti tawen, adu dagiti nagadal iti TESDA arimang ay ti panagbiagda, kalpasan nga inaramat da ti naadalda iti balasiw taaw. Iti agdama, pinapigsa ti ahensya ti programa da, addan ti Technical and Vocational Education and Training, kas iti upat a modalities, apakainamanan ti school-based, center-based, enterprise-based, kan community-based. Maibilang pa'y dito'y dagiti specialized training para iti nagduduma a sektor kas iti TESDA Women's Center, Language Skills Institute, kan ti Korea, Philippines, IT Training Centers. Mangipapaaypay ti ahensya iti competency standards development para kadagiti middle-level skilled workers. At dapat iti competency assessment and certification. Ti assessment, katuwagas tapno makita ti skills ti individual no kabailan nang aramidan ti trabaho, iti unag ti maysa a pagtrabahuan. Panggapay ti ahensya amang ipaay iti program registration and accreditation para kadagiti technical vocational institutions tapno sigurado adag iti estudyante kan ti curriculum kat maitunos iti pagalagadan ti TESDA. Inton 2028, panggap ti TESDA ang makapatao iti mangmanggad nga daan iti skills ang may panakkel iti lubong iti tayak ti agriculture, manufacturing, pakairamanan ti food manufacturing, kan electronics. Nasken nga damot ti tayak ti creative industries, health, transportation and logistics, energy, tourism, information and communications technology, IT BPM, construction, kan iti education. Kang runaan na pagtataudan ti National Training Certificates manipod NC1 aging gana NC3, iti nagduduma at tayak ti skills training kanda dumapay. Para kadagiti adu a Pilipino, nagbalinan a direkta adalan iti panggadan, panagnegosyo, specialization, kan lifelong learning ti TESDA. Kanayon alaglagipan, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.